Assalamualaikum, sepihak dek kami kunan datang nan sararak langkah dari rumah sarayun lenggang dinan golong menuju ranah kampung nangko. Kampung nan endah ketinggian di paga bukit pekuliliang di salo gunung tungku tigo nan cukup sajarangan. Batang kerambia linggayuran rumputnya gatia-gatialan sawah bapiriang dinan data ladang bapetak dinaler yang cando dusun batumpak-tumpak. Mai jaurono parak mudo jaguang mau piah bilang tangkai bak timah bungoladonyo. Buah taruang ayun-ayunan salo manyalo kacang panjang nan timun mangarang buah. Maka dilihatkanlah jalanan panjang jalan raya titian batu labuah gadang cindai tajelo. Labuah gadang cindai tajelo kasiaknya mipih badi pipi apa sianyo alih badi tintiang batu bulet sesumber susu. Pagai duit balik batimba pujiang ameh sebalah dua pujiang hitam sebalah dalam jiluang mebatang-batang membelok lalu kailaman. Membelok lalu kailaman laman nanindak panjang ameh malayah bungo seliguri merumbai bungo tali-tali bungo tinjau sepanjang kawan tadi keromoran randak. Mako babunyilah bunyi-bunyian marinyah si balang tandai bekukuak kinantan cuci merentak balam bungo kawa. Kalengong ke dalam parak kubadak lalayan baru kamun yang sandaran lalu limau manih pautan kudu. Tabek nan bunta baki ambang ayah janiah ikannya dina ulari bebondong-bondong pada sampai ke siku-siku abada puyu baradaya meh gariang melinteng-linteng juga. Selorong di badan diri kami nan bak semisa buang bondo tabang sekawan di udaro. Babega dari rimbon satumpak merauk di kayu rimbun daun tatagun maliak rantiang laipo suko dinggo. Kanari bukan kanari sajo sekaju tumbuh jui lalang. Kamari bukan kamari sajo gadang mengkasih dan bajalang. Badia japun di Bangkaulu penembak kapa di Muaro. Bariampun nambo de pangulu sambutlah salam de juaro. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lapanek kami di bansi tersanda di Pematang. Lapanek kami di Mananti baanya Sultan Talambek datang. Di malam semalam nangko anta bulan konantara anta bintang dan nancayo. Gadang hati indak tebado kok nan ditunggu Allah datang dan dijapui Allah tabao. Ramo-ramo di pedalaman patah sayok tabang beranti menukiak ke dalam ladang. Usah lamo sultan di laman dan dia sibuak basuala kaki naik kate rumah gadang. Kato nan indak menanti jawab gayung dan usah sultan sambui jo karajo sajo sultan iriangkan.